E fiafia Papalii le tamapaua ae le polago Samoa le atunuu pele ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu i lenei taeao liugalua o le ta polokalame ma le ta mafutaga. Se ua faamalo le folau manuia Samoa. Malo le pale. Malo le tauatai. Faafetai i lau tapuaiga oe le atunuu e pele ia Papalii, le auauna faatauvaa. E i ai le ioega ma le talitonuga o le ta polokalame Samoa e ua i ai maota ma laoa le paia o Samoa potopoto i lenei aso. Ua le gata ua faaiuina lenei vaiaso sa i feau ma galuega sa fitaituga i ai le auaunaga ma le tautuaga a le paia ma le mamalu o le tatou atunuu aua lava sailiga malo o le manuia i le tino. Ia, a o tulaga e pei ona i ai lenei vaitau o le soifuaga, aemaise o lenei vaiaso sa Samoa, e ese le taua i le itupa o tama i lo ta atunuu pele o Samoa. Mea lea e avea ia lenei avanoa e faamauina ai faamanuiaga a le ta polokalame Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. E molimoli tai ai faamanuiaga ua lava le aso atofaina mo tama uma o le ta atunuu. Ia, lea ua maua faamatalaga o le aso a taeao e faamamaluina ai ia le taua o le auaunaga aemaise foi o le galuega fai a so o se tama i totonu o aiga, nuu ma afioaga, ae a lo ta atunuu pele o Samoa. Ia, tama e o si ou atunuu pele, amata mai lava i nai ou tuaa sinasina, o lo o latou faia pea le faiva o le po o le fala ma ula i ula i totonu o maota ma laoa. Ioe. I la outou tapuaiga ua lava tama fanau a le atunuu aemaise o taitai o Samoa, ina ia ae ma le manuia le faatamasoaliiga i so o se atinae ma so o se feau ma so o se galuega sa fitaituga i ai i lenei vaiaso. Ae a tama uma o le ta atunuu o e malolosi, tama talavou, ia, e oo lava i se tama laitiiti. Ioe. Ia, avea ia lenei avanoa taua e faamauina ai moomooga alofa o le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le Pola, ia aua lava le faailogaina ma le faamanatuina, ia, o lo outou aso. Ia, foi le viiga i le Atua, aua ua foai lo outou soifua folau i le ola ma le malosi, ia ua lava galuega fai i totonu o aiga, tausiga o nuu ma afioaga, ia ae a le galuega paia a le Atua. Ioe. Ia, tama o le talalelei, outou o suli vaaia o le Atua o Sapaota, faamanuia le Atua i lo outou soifua folau. Ioe. Ia maua e outou uma se aso faapitoa ma se aso sa o tama, ia, felanonoai ma matagofie i lenei foi tausaga e pei ona i ai le talosaga ma le tafolauga. Ae i lenei taeao Samoa e si ou atunuu pele, afifio maia. Ioe. Tala mai aao ma maliu mai oe Samoa potopoto i le Maota nei, toso le tafala. Se i molitai atu le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa, ia ua lava le auaunaga faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso ma lea vaiaso e logologo puialiiina ai le tapuai faafogafoga a oe Samoa i mea ua tutupu, sa tutupu, ma mea o le a folifoli mai, o le a matuai tutupu, ioe, i le soifuaga o lo o e soifua ai, ia ma ola ai Papalii i le tamapaua ae le polago. Fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa i lenei taeao liugalua. A. Sweep i le FAST. I fea? Faleata i le fa. E le o se upu e tau ane ai. O le upu tautino ma le faamaoni a Papalii i le tamapaua ae le pola leaga e taua ia te au le tuumumusu o Pulotu. Ua suipi le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faleata le fa. Ua toe tulai le igoa matua, fetalaiga ia Ale Vena Ale, aua lava le auaunaga ma le tautuaga. Ua leai se faiga palota. O le mea lea e ao ai ona faafetaia. Lea foi itu o le vai i le fetalaiga i le igoa matua ia Ulu Pisimaka ma lona aiga, ina ua manino auofala. I lenei taeao niuvanua Samoa e ma tulaga ua ou fiafia ou te pese ai ma tuualaga i lau tapuai faafogafoga. A, momoli ai le agaga o le faamalo le faafetai i le tapuaiga a Pulotu ma le tuumumusu ma le sailiiliga ina ua oo mai ai le logo i le ta polokalame. Mafuaaga foi lea Samoa ua ou manatu ai, a, tufa le talalelei. Ioe, tufa atu se lagona ma se motugaafa, ia ua lava e tapuai faafogafoga a oe Samoa si ou atunuu pele. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa i lenei taeao e le te, e le umi si ta mafutaga. Ioe. Ae e le mafai lava ona ou tuua oe le atunuu e pele i lou fatu. I le auaunaga ma le tautuaga i le upu ma le faamatalaga, ona o mea ua tulai mai i le ta atunuu. Sa tatou talia Samoa tulaga i se faaiuga a le Faamasinoga. Lea ua lauina i le aso ananafi tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga A, ova ma le 4 tausaga o talia e le paia ma le mamalu o Samoa. Le susuga ia King Faipopo ma Lele Paulo, aemaise foi o le fetalaiga ia Lemai Sione. Ona o tulaga o le mataupu Samoa e ua manino i ai lau tapuai faafogafoga, o le taupulepule e faaoo le oti ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le sa avea ma Palemia o le ta atunuu, ae a le sa avea ma Komesina o Faiga Palota, a o leoleo o le ta atunuu, le susuga ia Eden Kareli. Ua manino le tulaga e pei ona i ai le faaiuga Samoa e 4 tausaga. Lea ua loka ai nei le susuga ia King Faipopo i le toese i Tanumalala. 4 tausaga 6 masina mo le tofa ia Lemai. Ae o lo o faapena ona tuli pea le 5 tausaga o Taualai the Hitman i le toese i le taimi lenei. O le fesili, o afea e avatu ai e le ta Malo aemaise o leoleo o le ta atunuu Samoa e talalelei pauga e tali ma tulai i luma o le faamasinoga lenei? Leaga o ia o le pogati lea o mea uma. O le upu tautino. Ua manino le finagalo o lana Afioga i le Loia Sili o le ta atunuu, ua maea feutagaiga. Ua manino foi i lana sasaaga i le vaiaso sa lenei aemaise o le aso ananafi Samoa e a ua faasauni leoleo o le ta atunuu e saisai atu ia le susuga ia Talalelei Pauga e tulai ma tali i le moliaga e faasaga lava i le taupulepule e faaoo le oti ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia aemaise o le sa avea ma Komesina o Leoleo o le ta atunuu. O afea? O afea o le a tupu ai ia le tulaga lenei? Samoa ma lau tapuai faafogafoga. E le o toe po ma le i lau tapuaiga, i lau tuualaga ma lou lagolagoina o le atalii ia King Faipopo i tulaga e pei ona agai mai ai lana faamasinoga. Ou te ioe foi ma talitonu i le toatele o le paia ma le mamalu o Samoa sa o latou tutū i tua ma lagolagoina lenei foi tama fanau o le ta atunuu. Ua motusia mafutaga ma le fanau. Ua motusia le tulaga sa i ai si ona tamaliiaga aemaise le va ma le toalua sa pele ia te ia. Ua motusia le tamaoaiga i tulaga o feau ma galuega aemaise o sailiga malo i atunuu mamao ese ma Samoa, e pei ona faamautu ai le susuga ia King Faipopo i Ausetalia i lea foi vaega o le lalolagi. Ai tulaga i le matau o Papalii ua alu anapo ma ananei i le taeao Samoa e ou faitau i le iuga ma le anofale o tulaga e pei ona moli ai i latou. O le upu tautino Samoa e, ou te misi alofa ia Malielepaula. Upu tautino. Mafua i se a? Ua faamaonia tulaga na taumafai ai Talalelei Pauga Samoa e togi tupe taualai ma tulaga e pei ona i ai, ina ia faaoo le maliu ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ua mautinoa foi le vaega sa galue ai le tofa ia ia Lemai Sione. Mea oe. O lona talaina o tupe ma tuuina atu i o, o lana taavale mo le faaaogaina, aemaise foi o le auupega po o le fana mo le kiliviina atu i le susuga ia Taualai Tuilaepa mo le faataunuuina o le misiona po o le tagata valaina o le susuga ia Tuilaepa. Ae o lo o faapea mai le talatalaga a le Faamasinoga a le ta atunuu agai atu i le susuga ia King Faipopo, a ua e aafia ona o tulaga o lau tuualalo i le mataupu lenei. Tuualalo. Tuualalo. Samoa e, o le fesili, o le a le tuualalo a King Faipopo sa fai? Tatou faamagalo i le atalii, aemaise lava le paia ma le mamalu o Samoa e lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. The FAST supporters. Faamagalo ia King Faipopo. Ae o le fesili lena, o le a le tuualalo a Malele Paulo sa i ai i totonu ma pe pele ai foi lana vaega ia i latou nei? O se tuualalo e tuu po o se tuualalo e faataunuu? O le fesili lena, aua e le o manino Samoa. Lena vaiaso sa na se i mavae atu nei na matua luga lalo le paia ma le mamalu o Samoa. Ua ita tagata. Ua tiga o latou finagalo ma o latou loto agai ia King Faipopo ona o ana faasalalauga. Na aafia ai le paia ma le mamalu o Samoa e lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sa ou tapuaia tulaga uma Samoa e ma lau tapuaiga. Sa ou tilotilo ma ou matamata, sa ou faalogologo ma faitau lagona o le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Ae tou te iloaina le mea malie o te ata pea. Ina ua faalauiloa e King Faipopo se vaega faaupufai ma faapea mai ana upu i le tapuaiga a oe Samoa e 2026, ioe, mautinoa o le alu e tauva mai lona itumalo, mautinoa e tulai mai avea o ia ma Palemia o Samoa. O upu ia na tiga ai le paia ma le mamalu o le ta atunuu Samoa. Ae mo Papalii le tama paua ae le polago. Aua ne i galo. Aua ne i galo le taaloga o le polokiki le soifua folau o le soo o se Samoa. Aua lava ne i galo e matautia. Ioe. O upu e faapena ona faagaepuina ai le matagofie o mea uma lava. O ni lagona e faapena ona fatufatua ma fausia ma tuufaatasia, a e ita ai tagata ae oso le alofa i le isi itu. Ua nei le taeao liugalua Samoa. 2026 le moemitiga a King Faipopo, talofa e. Ua avea Malele Paulo po o King Faipopo ma Palemia o le paia ma le mamalu o le nuu o le au soli Tulafono i Tanumalala Samoa e. Aisea ua ala ai ona ou talanoa i le tulaga i lau tapuai faafogafoga Samoa e ma faailoa po o fea tonu o lo o taatia ai le tonu, le amiotonu ma le sao o le sasaaga a le Faamasino Sinia na faataunuuina le Faamasinoga. Ona o lau susuga King Faipopo po o Malele Paulo, ua e aafia ona o se tuualalo. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. O ai ea e sii, a o ai e afisi, a o ai e toso faatātā e le Tulafono? O le a le uiga o lea faafesili? Talofa i le tagata le taualoa pei o oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago pei o le susuga ia King Faipopo ma le ma'i Sione. Talofa e! O le taupulepule. Ia lea ua maimau le soifuaga, maimau le ola. Fa, fa ma le afa, lima tausaga, maimau le ola i le Tanumalala. Ae leai se, e leai lava se mea na, na tupu. Ia, e le o maosia le tino o Tuilaepa. Talofa e, ona o le taupulepule. Na ta e le sa avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa Samoa e i le fagupia, le ulu o le leoleopo ma lona talitonuga ia oti ai. Ka. O le a le mea na tupu? Na ioe le sa avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Fepuleai Atila Ropati i lona moliaga i le Faamasinoga Maualuga. Ma o le iuga na aumai e le Faamasinoga, apili o le ta atunuu. Faamaonia. Aisea na ala ai na le falepuipui ia lea foi tamalii o le ta atunuu Samoa? Aisea na faasao ai, ae ua faamaonia? Talofa e i lenei tagata. Tae le ulu, manua tuga. Ioe. E ioe le ta polokalame e oo mai i le taeao liugalua lenei, e le o toe sologa lelei lea foi tama na faaoo i ai e Fepuleai Atila le tiga ma manuaga ma lona taumafai ia oo le oti ia te ia. E saoloko. E saoloko. Ioe. O fea o i ai le amiotonu a le Tulafono? Ua faamaonia le soligatulafono a Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni i le Faamasinoga. La e saoloko. Talofa e. O le mea ea o le Tulafono o le ta atunuu Samoa e, ma faaiuga a le Faamasinoga, ua agai mai ua na o oe ma Papalii le tagata vaivai ma le taualoa. Ae tafili saunoa i latou sa avea ma taitai o le ta atunuu ma maualuluga tulaga na oo i ai la latou auaunaga i le ta atunuu Samoa. O le faafesili tele lena a le ta polokalame. Leaga lea ua fa tausaga le susuga ia King Faipopo. Fa ma le afa, ono masina le tofa ia Lema, a la e o lo o tuli pea le lima tausaga o Taualai Tuilaepa. O le fesili tele lena a le ta polokalame. O fea o i ai le amiotonu? O fea o i ai le sao? O le upu tautino a le ta polokalame Samoa e. Na tufono ma tuualaga le susuga ia King Faipopo i ona lagona, talofa e i le atalii. Ma ia taumafai e faailoa se Vaega Faaupufai fou i lau tapuaiga. I le taeao liugalua lenei Samoa, e leai se mea e tupu. Upu tautino. Ua leai se mea e tupu. Ua na o lagona ma ni faaupuga na molipo mai ai ona lagona i lau tapuai faafogafoga Samoa ona o le avega sa ia tauaveina. Ia faamamulu ese ai le mamafatu o le avega sa ia amoina ma faanoanoaga ona ua le tuā le tagata ua tuuai fuaina i le Tulafono. O le tilotilo lena a le ta polokalame i le mataupu lenei. Ioe le atunuu pele, ioe le paia e ma le mamalu o i latou e lagolagoina le faigamalo o le aso lenei, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ou te ioe na outou tiga. Ou te talitonu na outou mafatia, na tusi outou aao ma outou lima i lea foi tama fanau a Samoa. Ae o le tatalo a Papalii i le tama paua a Aileipoalago, tatou faamagalo ma faagalo. Ioe. E i ai tua patatua o le mataupu lenei. Upu tautino lena a le ta polokalame. Ua faataunuuina tulaga o le faaiuga a le Faamasinoga Samoa ona ua maea le sailiiliga a faatonu sa o latou suaha faatinoina le faaiuga, lea ua faatino le faaiuga a le Faamasinoga. Ae i ai tua patatua o le mataupu lenei. 100% le ioega ma le talitonuga o Papalii o le a tulai mai i le lumanai Samoa i se taimi e le o toe mamao. Ioe. Ona tatou iloa lea po o fea tonu o i ai le amiotonu, le sao ma le saoga o le tulaga ua faafalepuipuina ai le susuga ia King Faipopo. Ua tatau le 5 tausaga mo Taualai Tuilaepa, Lao Lotuli. Ua tatau foi le 4 ma le afa tausaga, 6 masina i le tofa ia Leemai, leaga na latou taupulepule ma faatino. O lo o tatou talia le sao ma le amiotonu o tulaga ua faapea mai ai lana Afioga i le Loia Sili, o le a saisai atu tala pauga i Samoa e tali i ona moliaga i le Faamasinoga ma le mataupu lenei. Ae o le pogaki na o mea uma. Ua laumanuia i tulaga sa taumafai ai le susuga ia Malelepolo ona e foliga mai e aafia ai se sa avea ma faamasino i totonu o le tatou. E aafia ai foi ni loia i lana mataupu lenei. Tatou te le o iloa le tonu, le sao ma le amiotonu, ae ua faamaonia. 4 tausaga mo lea foi atalii o le ta atunuu i le toese i Tanumalala Samoa ona o le tuualalo. Ae tatou te le o iloa po o le a le tuualalo. Po o se tuualalo na faapea atu ai ia i latou, Segae, Sugae, tuu. Tuu. E le tatau ona faia lena mea. Po o se tuualalo na faapea atu ia latou, o e fai. E eseesega na o mea, leaga e le o manino ona aumai i le faaiuga ma le talatalaina o mafuaaga Samoa ua manatu ai le Faamasino ma le Faamasinoga a Samoa, togisala 4 tausaga o le a loka ai oe King Faipopo i le toese i Tanumalala. Loto tele oe le atalii. Ioe. Malaga atu Papalii i le masina fou i Samoa. Ia, o le a asia oe ma fai se faamatalaga. Le auga o aute ma le autū o le lauga Samoa i le taeao liugalua lenei ua ou manatu e toso ai le tafala. Se i lologo ai lau tapuaiga ua lava ia tulaga i le avatū ma le aumai. O le upu tautino, ua suipi le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. i le itumalo o Faleata le 4. Ua leai se faiga filifiliga, e leai foi se faiga palota e faia 100%. Ua toe tulai le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Vena Ale. Fai mai le upu la se pai. Se aua le vave tatou taua fua o le moa e le i fofoa. O upu o le atunuu e sao. Ae o mea ua vaaia ma le sailiiliga ma le suesuega ma le tuufesili i le tapuaiga a Pulotu, lea ua mafua ai ona tufono le polokalame a Papalii le Tamapaua ae le Polago o Samoa. Ua uma faiga sa taumafai i ai le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi aemaise o le failautusi a le HRPP, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Samoa i auala e latou te sosofaina ai le maualuga o le tofa, le moe ma le faautautaga i le itumalo o Faleata le 4. Ua uma foi auala eseese aemaise o vaega tupe na ofaina upu tautino e le Failautusi o le HRPP agai atu i le sa faananau i ai o latou loto e tulai mai e finauina ma momoe i lalo o le fua o le HRPP po o le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau o tagata Samoa. A, e le valea o ia. Tulou le suafa. O se tagata e atamai, lava le tofa, e poto foi o ia. O le fetalaiga i le igoa matua ia Ulu Pisimaka Samoa ma lau tapuai faafogafoga. O ia lea sa faanaunau i ai le loto o Tuilaepa, leaga o le upu tautino i le paeaiga lenei 2017, paeaiga 16, sa taumafai ai foi e lenei foi tamalii o le ta atunuu, fetalaiga i le igoa matua ia Ulu i faiga filifiliga ma faiga palota o le ta atunuu. Sa le manuia le taumafai. Paeaiga 17 ua tulai mai lea foi itu o le malae, aemaise o le fetalaiga foi i le igoa matua ia Ale Vena Ale, lea tulai mai i le taeao liugalua lenei. E tulua i ai ia le fetalaiga ia Ulu. Ae i le va nonofo o i laua nei Samoa, e ese le taua. E ese le taua o le tofa. Le a le uiga o lea faamatalaga? O le upu tautino, ua tautino i laua. E sili ae o ta aiga i loo le sailiga o le tofi ma le tofiga. E sili ae o ta aiga. Ese le taua. Ioe. Le tofa lena. Ua manino. Le tofa lena na matuai teena ai e fetalaiga i le igoa matua ia Ulu le sosofa atu pea o ona malae ma lona laoa e i latou nei, Tuilaepa aemaise foi Lealailepule Rimoni ma le Vaega. Ua manino le faasalalauga e pei ona faia, ioe, i le aso ananafi e Tuilaepa ma le Vaega Samoa. Ua leai sa matou sui. Ua leai se tagata e momoe i lalo o le fua a le HRPP ia Faleata le 4. Ona ua manatu le fetalaiga i le igoa matua ia Ulu Pisimaka Samoa ma lau tapuaiga, o le a alu e tu toatasi. Vaai le manaia o le mea. Ae ua manino foi i le taumulimuli a toeaiina ma le tapuaiga a Pulotu, sole leaga le toeaina e pepelo ma ana upu. Ioe. Taua e Tuilaepa i le aso ananafi Samoa, ah, na umi se taimi o matou talanoa ma le sui sa manatu e momoe i lalo o le faamalumaluga a le HRPP, le fetalaiga i le igoa matua ia au. Umi se taimi o matou. Sala le matuai pepelo o le pogaula. Tulou le faafofoga a Samoa. Ioe. Mai lava i le amataga Samoa ai, na tuusao ai le finagalo o Ulu ia Tuilaepa ma le Heropipi, tofa malie, tatou talia le 2026. Ae i le taeao liugalua lenei ma tulaga i mea ua tulai mai, a, leai, ua uma ona faia le matala. Ma lou uso, le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Vena Ale, sau ina alu, faauma le paeaiga ma le nofoaiga. E le mafai la e se isi ona toe sosofaina le va lea. Ioe. Lea la ua tautino Tuilaepa, ua foi ua uma pu, ua uma tuaiga lagona sa latou taumafai ai e sosofa le mamalu o le itumalo, le afioaga. Ae a le tofa i alii ma faipule? Faafetai, faafetai ua solomuli. Ua alaga se manua i ai mea e tutupu i Samoa i le matautia o le sosofa lea na sosofa atu ai e Tuilaepa ma Leulupo'o le va tapuia lea, le va nonofo lea. Ia. Lagona ia o Tuilaepa i le aso ananafi ua tautino ai e fetalaiga i le igoa matua ia Ale. I le la faatalanoaga ma le polokalame i le tama lenei o se faafetai ai lau Afioga Alii Pulotu. Ioe. Se ese le manaia o au fesili na tuuina atu. Ioe, le igoa matua. Ua tautino ai e le fetalaiga ia Ale Samoa. A, Pulotu, e maila ma maila le matamata atu i le pepelo o lenei tamaloa igoa ia Tuilaepa. Ioe. O upu, o laugutu, o mata, o foliga, e kaukau mai ai lava le pepelo ma le alelo. Ioe. O i foi i Samoa e ua tuusao ai upu a le igoa matua ia Tuilaepa. Sega! Se alu e fai lou itumalo. Ioe. Alu se i fai le luma lena o lo o tulai mai i lou itumalo. Le a le uiga o upu ma saasaaga a le fetalaiga i le igoa matua ia Ale? Le o toe po ma le Samoa. Ioe, le toe po ma le. Le itumalo ma le 1 miliona na tuuina atu i ai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, na muamua lava tufa e Tuilaepa. Lana 200,000. E oo mai le taeao liugalua lenei, o la lava e popo manoo ma toso le taiga i le mataupu lenei, i le 1 miliona. Ae a le faateeseina ma lona itumalo ma le afioaga? O uiga na o upu ma saasaaga ma tuusao ai lagona o le fetalaiga ia Ale Venale. Tou te omai fua e sosofa le tofa ma le faautautaga i lou nuu ma lou itumalo, a ua tou le o e fai le luma i lou itumalo Tuilaepa. Ese le taua. Ese le taua o lagona. Ai i taeao liugalua lenei tulaga e pei ona i ai le faatasitasiga a le afioaga aemaise foi ua feiloai ai le fetalaiga ia Ale ma le fetalaiga ia Ulu ona o le molitaiina atu o se tasi o auauna a le Atua i totonu o le nuu ma le afioaga ma le itumalo, a na patipatia ai e le tapuaiga a Pulotu le amiotonu ma le sao o mea uma. O lena Samoa. Ua manino. E ui lava Samoa e o le aso 28, aso 18 vaiaso fou, o le a faapena ona tapunia ai tulaga o lola ma lisi o i latou e palotaina tofi nei i itumalo nei e tolu Samoa, ona tatou talia lea o tulaga po o ai nisi o le a faauluina o latou suafa e taufetuli ina ia tulai mai avea ma faipule o itumalo ua le gata ia Faleata le 4, Siumu aemaise foi o le Vaa o Fonoti. Ua manino. Ae i le tapuaiga a Pulotu, i tulaga sa o latou po ai le fala ma le tuumumusu molitai o latou alofaaga molipo i le itumalo, aemaise lava o le fetalaiga i le igoa matua ia Ulu Pisimaka, lea Samoa e ua e faafofoga. Mua ia mua o. Ioe. E ese le taua o nuu ma afioaga ma se itumalo e i ai le mea tau o le malamalama i le tofa. Le va tapuia lea ma le va nonofo. Ua taunuu upu o le tootoo i le aso o le molitaga o le fetalaiga ia Ale i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le matou tama lena, o le matou tofi lena. E leai se palota e faia a Faleata le Fa. Lea ua 100%. Le ala tufono lena o Papalii i le tamapaua a le Polango. Lea ua 100%. Le ioega ma le talitonuga. Ua tasi le filiga. Tasi le faafitiga. Ua tasi foi le tofa le moe ma le faautautaga i le itumalo i tupu ma tamalii, alii ma faipule, le ituvai o faletua ma tausi, tinā ma tamaitai, paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, tupulaga teine ma tama, 21 o Faleata le Fa. A, Ale, tapena. Ioe, a uli lelei ma tapena lelei lou pelau e mumu aua le toe faatautoina o oe i totonu o le Maota Fono o Samoa. What a beauty. Ioe. Tapena le isi au lauga faataupou. Ioe. E te tuualaga ma e lauga ai e molitai manaoga ma le finagalo o le itumalo. O lena. E ioe le ta polokalame Samoa e i le tilotilo ma le matamata a aso 24 o Oketopa ae le fono mamalu o le ta atunuu e pei ona toloa atu ai i le aso 22 o le masina lenei o Aukuso ia Oketopa Samoa e. O le aso foi lena e faatautoina ai sui mamalu e toatolu. Ioe. Ua mautinoa tulaga e pei ona i ai le vaa o Fonoti. Ia, fetalaiga ia Ma'u aemaise foi ua avea o ia ma sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Mautinoa foi, ia, o le a faapena ona tauva ai foi se tasi o le a momoe e tutoatasi, feutaga'i, Sa'u Brown. Ae a le sui o le Hero Pipi le susuga i le alii fomai ia Leausa Tate Naseri. E ese le taua. Ioe. Taua tele. Le aiatatau lena. A o le itumalo i Siumu, ua mautinoa foi le sui o le Hero Pipi, fetalaiga ia Tuuu Amaramo faapena ona finauina ai le tofi o lona itumalo. Ma lea o lo o tulai, ma sa tulai mai i le paeaiga lenei le fetalaiga ia Tuuu Anasii Leota lea ua avea ma sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le sui lena o le Hero Pipi. Pau lona. I le tuumumusu a Pulotu ma le taumulimuli a Pulotu ma le latou tapuaiga i lea foi vaega o le atunuu ma le itumalo o Siumu. E foliga mai alii le sui a le Hero Pipi o la e faatea ma le nuu. Ioe, o kore ula o ka nei sole. Ia fe se mea o la e faatea ma le nuu sole a lea e momoe i luga. Vaai le ula o Tuilaepa ma le faiga o ana mea. Ah. E matautia. Talofa e. Talofa e. Le taika lava lenei Samoa e pese ai Papalii i le tama paua a Elepola. Ona o le polokiki. Ioe. Lau susuga i le alii fomai, a. Ou te ioe ma talitonu o lo o iā oe ni kui faagase. Ioe. Leaga o lea ua e tietie i le tua o le taika. Ioe, alo ae. Ai o le tai aua lava le filiga ma le filifiliga a le itumalo. Ia, i la outou faatamasoaliiga ma le tama faipisa lea ua tulai mo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae ua gigalo. O le fetalaiga ia Mauu Leausa, o ia o le tiakono toeaina mo le Ekalesia ma le itumalo. Tasi lena mea aua ne i galo ia. O lona uiga, e le gata ina fai pisa le tamaloa, ae paia o ia. E amiotonu foi o ia, e sao foi ala o lo o ui ai. Ae afai ua e oso i tua o le taita, vaai se kui faagase. Ioe. Vaai lava se kui faagase e aoga e tagataga. Leaga e le faigofie le taaloga. Ioe, e le faigofie le taaloga. Ae i le taeao liugalua lenei Samoa e ma lau tapuai faafogafoga ma le tapolokalame le tufono ma le tuualaga, le auga o aute ma le autu o le lauga Papalii i le Tamapaua ae le polaga. A. Faleata 4, ua suipi le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. 100%. 100% leai se faiga palota e faia. Ua toe tulai fetalaiga i le igoa matua ia Ale Vena Ale e faaauau ma faauma le Paeaiga 17. What a beauty. Ioe. Momoli ai le faamalo le faafetai i le itumalo, i tupu ma ee o le itumalo, le paia loa ma le laolao ma le loaloa o le tapuaiga a le itumalo. Faafetai i le tofa, le tofa poto, le tofa mamao ma le faaiuga ua outou faia. Ae a? Fetalaiga i le igoa matua ia Ulupisimaka ma lona aiga. Momoli le agaga o le faamalo ma le faafetai. O le ta polokalame lena Samoa i si ou atunuu pele. Manatu ai Papalii i nei mataupu se i molitai atu ai se motugaafa ua lava lau sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga i le ta polokalame. Faafetai, faafetai. I lo outou taliaina pea o le tufono o le tuualaga le pese a Papalii i totonu o outou maota ma outou laoa. Ioe. E i ai le manuia o le Atua i lau tapuai faafogafoga Samoa. Mai lava i mauga tele seia oo lava i se aupito itiiti o le autini. Faamanuia le Atua. Paia e le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. A. Ia i ai le faamanuiaga a le Atua. A faasauni atu aua lava le upu folafola i le aso muamua mai a taeao i lea tovine ma lea fata faitaulaga i la outou galuega fai. Mana le lauga. Ia, aumaia o ni fatu lelei le finagalo o le Atua o le a outou fofogaina e pau ifo i loto ma agaga o tagata Samoa ma Papalii i le tamapaua ae le pola a e ola ai pea le finagalo paia o le Atua i le folauga ma le asaga. Faamanuia le Atua o Sapaota. Lou au aiga, faafetai, faafetai tele. Mai lava i le Aso Tofi, Aso Faraile i le aso ananafi, le aso lea ua outou silasila mai, ua outou molimauina aisea ua mafua ai ona fiafia Papalii e tulai ma tautua oe i le upu ma le faamatalaga i le tapolokalape, ona o lau lagolagosua, o outou aao tuu mai i le tapolokalape, upu tautino lea. O i latou ua faapena ona subscribe mai pea ia Papalii i le Tamapaua ai le Polago i luga o le YouTube, a o outou finagalo faaalia ua le ole lea. Faafetai, faafetai tele. Le auaunaga lea ua mafua ai ona ou le manofo ae ao ona ou tufono e molitai atu mea ua tutupu, sa tutupu, ma mea o le a folifoli mai o le a tutupu, ia ua lava le asaga ma le tafolauga. Faamanuia le Atua o Sapaota, ae ola la outou auauna lenei o Papalii, Fio i Vaa, Taula mo le lua, Tamapaua ae le Polago Tufono Tuualaga, le aai tele o Niu Silani. Aukilani le aai o folauga a Samoa e. Mana la tapuaiga, mana le faafogafogaaga, ka feiloai i se isi taeao muamua mai. Ae mai le taimi nei, soifua ma manuia oe Samoa.